Phai kaham joto naitongnai ani video no bayapsong. Haikhe aswk dini yagulo bayapsong chwng tini haino hai most important chini Tripura hasteni GK rokno chwng saiman lainai tei kwcham laibuma rokno chwng saiman lainai. Haikhe bayapsong o video no norok paithak jora naitongdi, tamo hwnkhe mo any competitive exam o phai mano and helpful wngnai hinwi ang kha khaio bayapsong. Norok o video no joya karwi naitongdi, tai o channel no subscribe and like and share khainani ta pokdi, tamo hwnkhe future ang tab kaham kaham video dakha hwnkhe norok sai mana twi. Hwnkhe bayapsong phaidi, norok o video no joya karwi enjoy khai tongdi and swrwngdi phaidi. Hwnkhe bayapsong chwng puila no nailaiano Nuyungma hekaba Rajbari hwno. Obo sram langkha chini Maharaja Radha Kishore Manikya. It was 1899 thek sramjakmani 1901 o paikha. It means 1900 o complete wngkha bayapsong. Phaidi hwnkhe chwng next nailainai. Haikhe bayapsong next nugwi mankha na norok Twi Jilikma hwno chini kok bai hekaba Nirmohol hwno bayapsong. Obo sram langkha chini Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur Debbarma. Obo sramjakha 1930 and complete wngkha 1938 o complete wngkha bayapsong. Phaidi hwnkhe chwng next nailainai. Haikhe bayapsong next nugwi mankha na Ma Tripureshwari hekaba Matabari hwno bayapsong. Obo sram langkha chini Maharaja Dhanya Manikya. It was 1501 o, 1501 o swnamkha chini Maharaja Dhanya Manikya. Phaidi hwnkhe bayapsong next. Haikhe bayapsong next nugwi mankha na ani screen o Chibrwi Mwtai hekaba Choddo Debota Mandir hwno bayapsong. Obo sram langkha chini Maharaja Krishna Kishore Manikya Bahadur nine, sorry, 1761 o sram langkha bayapsong. Tai oro nugwi mano chwng Lampra, Akhata, Bikhata, Burasa, Thumnairok, Bonairok, Sangrongma, Mwtai Kotor, Twima, Songkatrama, Nuksuma, Mailuma, Khuluma, and last no bayapsong Hachukma. O 14 ta hekaba Choddo Debota hwnjago, o 14 ta mwtai no twiwi no Choddo Debota hwnjago bayapsong. Norok muitu narakdi and saibo mana nango bayapsong. Phaidi hwnkhe chwng next nailainai. And next nugwi manphikha na bayapsong norok Bhubaneswar Mandir bayapsong. Obo sram langkha chini Maharaja Gobindo Manikya. It was 1660 hekaba 65 BC o sramjakha hekaba sram langkha chini Maharaja Gobindo Kishore Manikya Debbarma, according to Google. Phaidi hwnkhe chwng bayapsong next nailaiwano. Haikhe bayapsong next nugwi manphikha na norok ani screen o. Ang picture put khaimaliya, I mean add khaimaliya. Haphano norok bujinani chaitokdi. Tripura o hekaba Tripura haste o raja rokni puila title ni mung tamo? Haikhe bayapsong norok nugwi mankha na Pha. Pha wngkha chini Tripura haste o puila raja rokni mung rimani. Tarpore Pha no title swlaiwi tamo rijakha? Hekaba Pha title no swlaiwi tamo title ni mung narwkjakha? Obo wngkha bayapsong. Paithago bayapsong Manikya hwnwi rwjakha title. Haikhe bayapsong next. Haikhe bayapsong haino hai next nugwi manphikha na ani screen o. Bo raja ni sason kal ni simi Manikya jug suru wng hekha bayapsong Manikya jora hwnwi sinijak hekaba sajakha. Obo wngkha bayapsong chini Maharaja Ratna Manikya ni amal ni simi Manikya jug suru wngo. Haikhe phaidi bayapsong. Haikhe bayapsong paithago number 8 question. MBB College bo bisio sramjakha hekaba sabo sram langkha? Obo wngkha bayapsong 1947 bisio chini Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur Debbarma sram langkha. Tini jora tei aswk nung sini bayapsong norok o channel o kwrwng tongdi. Phainai salo tei kwtal kwtal video ba swrwngmung video tubunani bagwi ang chaitongnai. O channel khulukmani kaisa no motto ani naharmung. Ang o channel o kaisa kaisa swrwngmung rwi mana twi khe ang o channel khulukmani, tamo khe ang bo swrwngo bayapsong. Norok comment khai mano chajakya hwnkha khe and chakhe.